Et manejo ta juist pa stimula studenten nan pa studie pa maestri school i tapese ina nota haya nan subsidio via SSA per nota haya via di gobierno camina ta paga gasto nan dina studio e sin anche da tra 5 a pa corso nan noti meste pa gele back desse ite manejo pa hopi anya kaba anto Ese itanifica con Ministero di Enseñanza mi setti e segni riva su presupuesto per una studiante nan turluna, perché se studiante nan no ha e seng, nan ta ya but na banco, però tambe nan ta ya but na università, perché università tambe ta cobra but ora bo paga molto lat. Kami studiante nan ora kita den di dos luna, ya, januari na no ha e februari na no ha e, Ma guarda, te mart, anto uma bisa, importa casualidade, importa error, te problema estrutural e tapesei a chiama atenção di ministro per solucionar esaki imediatamente. Quanto studiante e quanto è senta mensualmente? Sì, e quantità di studiante non sa, e tampoco è montante, ma sopra per noi è nota rilevante quanto è studente nella mestiere. Lo che è rilevante per noi è che lo studente ha un pagabut nel banco e un pagabut nell'università. Significa che ora non ha un ore qui, non è nota sufficiente, perché Ta kita but di banco fije, ta kita but di universidad fije, ta pese de mi carta, di ta puntra minister, si eta dispuesto pa pagar but, paso si bo paga lat, bo tinku paga, e but tambe paso, e but ta destina pa studiante nan, kutinye sen, ta si otro cos que sen, y no ta paga. E but no ta destina pa studiante nan, ku ke paga, Pero no está ahí ese año para pagar. Pues Ministerio de Enseñanza ahora aquí, Ministro de Enseñanza, ahí que estudiante no tiene problema, significa, aparte de pagar lo que tengo que pagar también el BUT. Señora Aguarda, y dorco, señora Aguarda, era excluir posibilidad que está un fallo administrativo. ¿Qué cosí para atrás de ella? Me te quiero que el Ministerio de Enseñanza tiene un problema financiero. Não sabe aí a passar, que estava a ter uma intenção para economizar riba estudante, não? Então, esse mestre Halle Beck, depois de protesta tanto do estudante como do parlamento, mestre Halle Beck, pero não havia nada na seu lugar. Também, nós tínhamos um governo com riba papel, não tinha um surplus de 37 milhões, pero em prática, Não a sacrificar pensionado, pré-pensionado, aluno, deporte, etc. Que me a sacrificar diferente responsabilidade que está necessário para a gente, a sacrificar esse aí, para ganhar um surplus de 37 milhões.